Noj qab nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, thiab tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob, tsoom mloog thiab tsoom saib txhua leej txhua tus sawv daws. Xws li hnub no kuv yuav los mus tham txog ob peb nqe lo lus uas tseem tseem ceeb pub rau peb sawv daws tau mloog. Kuv ntseeg tau los hais tias peb cov niam cov txiv Hmoob uas niaj hnub no nyob pem toj siab, peb yuav tsis tau paub txog tej yam zoo li no. Yog li no hnub no kuv thiaj txiav txim siab muab coj los mus tham pub rau peb cov niam cov txiv Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws tau mloog. Tshwj xeeb tshaj plaws yog nyob rau hauv teb chaws Nplog thiab teb chaws Nyab Laj no na. Mas yog li no kuv kuj yuav los mus tham txog ob peb nqe tseem tseem ceeb rau peb sawv daws tau mloog ua kev kawm kev paub thiab kev qhia rau peb tsoom Hmoob sawv daws, es kom peb Hmoob sawv daws ho tau ceev faj, thiab kom peb Hmoob sawv daws ho tau paub hais tias yam no yog li cas, yam no yog li cas, kom peb ho tau paub ceev faj peb tus kheej, es peb thiaj li yog ib qho neeg uas thiaj tsis raug luag lwm leej lwm tus haub ntxias noj ntxias haus no na. Mas yog li no muaj ob peb nqe lo lus uas tseem tseem ceeb tas zog nyob rau hauv no, es nej nrog kuv mloog, nej thiaj li paub hais tias tam sim no lub ntiaj teb hloov pauv txawv txav zoo li cas lawm, nom tswv coj li cas lawm, es peb thiaj li nkag siab txog, es peb thiaj li mus raws lub teb lub chaw, peb thiaj li caum tau luag lub teb lub chaw, peb thiaj li caum thiab paub hais tias lub teb lub chaw txawv txav zoo li cas lawm, es tam sim no nom tswv ho yog zoo li cas lawm, es peb thiaj li paub txog, peb thiaj paub ceev faj peb lub neej los yog tom ntej no na. Yog li no tam sim no kuv kuj yuav los tham txog nqe thib ib pub rau peb sawv daws tau mloog uas tham muaj peb plaub nqe xam xam khav xwb. Es kuv yuav los mus tham txog nqe thib ib hais tias, nyob rau tam sim no nyob rau hauv teb chaws Nplog thiab teb chaws Nyab Laj, mas tam sim no tau tshwm sim muaj ib co neeg dag doj dag haus, lossis yog tau tshwm sim muaj ib co neeg dag lag luam online, thiab tau tshwm sim ib co neeg dag lag luam khoom txhia leej txhia xwm tej yam tsis zoo tuaj mus muag thiab pub rau peb cov niam cov txiv uas nyob rau pem tej toj siab hauv pes peb sawv daws tau yuav coj mus siv tsis muaj txiaj ntsig dab tsi. Tshwj xeeb tshaj plaws kuj yog peb cov Hmoob thiab kuv kuj tham txog peb cov Hmoob xwb, mas ntawm mab sua tej kuv kuj yuav tsis tau tham txog, vim yog kuv yuav los qhia txog peb cov Hmoob hais tias yog peb cov Hmoob tseem dag peb cov Hmoob ib nrab thiab, mas kuj yog kuv yuav tham txog peb cov Hmoob xwb, ho ntawm mab ntawm suav kuv tsis tau tham txog li na. Yog li no muaj ntau tsav ntau yam, muaj ntau qhov xwm txheej tau dag uas yog peb cov niam cov txiv Hmoob Nplog peb tseem ruam ruam, thiab peb cov niam cov txiv Hmoob Nyab Laj peb tseem ruam ruam, peb nyob pem tej toj siab hauv pes, ces peb tseem tsis tau pom kev txawj ntse lossis yog txoj kev vam meej ntawm peb haiv neeg Hmoob, thiab peb tseem tsis paub dab tsi li, ces lawv tuaj dag doj dag haus ntawm peb, ces peb kuj yog poob nyiaj poob txiaj los lawm ntau coob leej ntau tus, thiab poob uas tsiaj txhu, poob kev noj kev haus kev khwv, los peb kuj poob ntau qhov ntau tsav ntau yam thiab. Yog li tam sim no lub ntiaj teb no muaj txoj kev hloov pauv ntau tsav ntau yam lawm, tam sim no los tus thawj coj los kuj tau dag ib yam nkaus thiab. Mas li no kuv thiaj los tham txog hais tias txoj kev ib txhia na, peb haiv neeg Hmoob mas muaj ib txhia muag tshuaj online, mas nws kuj tsis yog muag rau ntawm cov tshuaj uas yog los rau tus cov khoom brand uas tiag tiag. Nws kuj yog muab tom tej coj los mus muag tom tej tab laj coj los mus tiv daim ntaub daim ntawv tuaj mus muag rau peb cov niam cov txiv Hmoob sawv daws tau siv, hais tias nws mas yog ib qho uas ntse tshaj plaws thiab yog ib tug tshuaj zoo tshaj plaws no. Tab sis mas nws yog muab tom tej tab laj uas yog tej niag tshuaj txhuam hniav lauj, tej niag xab npum da dej thaj mab das lauj, tej niag tshuaj xab npum kob lauj, tej niag tshuaj dog dig coj los mus qhwv nws lub niag npe rau hauv, ces nws dag peb haiv neeg Hmoob poob nyiaj lawm ib txhia nkaus. Thiab tsis tas li ntawd peb haiv neeg Hmoob tau dag cov tib neeg uas tau yuav tshuaj ntsuab coj los mus siv no na. Mas muaj ib txhia mas nws tau haus tag lub ntoo txoj sia los kuj muaj, ho ib txhia mas kuj haus lawv plab mob plab los kuj muaj, ho ib txhia haus lawm ces tsis muaj phum dab tsi tawm tshwm sim li, haus tas los zoo li qub no na. Mas tam sim no yuav tau dag rau tej tshuaj zoo li no mas coob leej ntau tus ib txhia kuj hais tiag, tab sis ib txhia kuj hais dag no na. Mas peb Hmoob mas nyiam nyiam los mus rau muag tshuaj, tej niag tshuaj ntsuab lauj, muab tej niag tshuaj pem tej nram tej cia li mus hais tias muab txiav ntoo cia li tias tshuaj ntsuab coj los mus muag rau peb pej xeem sawv daws ces peb kuj yog mob tus a kas zoo li lawv hais thiab, ces peb kuj yuav tau coj los mus siv. Ces kuj yog ib qho ua rau niaj hnub tam sim no peb Hmoob tau muaj ib qho kev dag li no rau mus rau peb cov niam cov txiv sawv daws poob nyiaj txiag ntau tsav ntau yam. Ib pob no twb tsis yog pes tsawg nyiaj thiab, kuj yog hais ntau ntau txhiab nyiaj uas yog peb mus ua zog ib ob hnub, peb twb khwv tsis tau npaum li ntawd coj los mus them rau peb pob tshuaj thiab. Tab sis thaum peb yuav coj los mus siv kiag lawm nws kuj tsis yog muaj hej phum dab tsi tshwm sim rau peb li. Mas yog li tam sim no kuv qhia rau peb tsoom Hmoob sawv daws hais tias kom peb txhob ruam ruam thiab. Peb coob leej ntau tus los kuj ntse, txhob mus raug luag dag noj dag haus, thiab luag yuav dag li cas los luag dag luag, peb txhob mus yuav na. Peb yuav coj los mus siv mas yog ib qho ua rau thaum zoo ces kuj zoo, ho tsis zoo los kuj tseem muaj phum anv tab lais tuag tau thiab, mas kuj yog ntshai kawg nkaus li. Yog li no kuj yog ib qho ua tshwm sim tau rau ntshai kawg nkaus. Yog li no kuv yuav los mus tham txog ntawm tsoom mab sua sawv daws uas yog lawv txoj kev dag peb niaj hnub tam sim no peb pom tau. Mas niaj hnub dag kom peb xaj khoom uas yog peb cov neeg Hmoob los puag teb chaws Amelikas los, mas tam sim no lawv kuj xaj ib co khoom los teb chaws Amelikas los yog peb cov Hmoob xaj rau peb, pub rau peb. Tab sis los txog tim Thaib teb ces lawv muab yus cia tid, ces lawv kuj kom yus xa nyiaj mus rau lawv, lawv mam li qhib yus cov khoom los no. Tab sis thaum yus xa nyiaj los mus txog rau lawv, ces lawv muab yus cov nyiaj noj tag ces lawv muab lawv tus Facebook uas yog lawv muab yus block kiag lawm. Mas kuj yog tam sim no cov niam cov txiv Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws, qhov no kuj yog ib qho kev raug dag loj kawg nkaus li na, es nej ceev faj tshaj plaws li. Lawv kuj tsis yog dag me me thiab, lawv dag txij li 10 lab nyiaj Nplog nce mus, ho 15 lab nyiaj Nyab Laj nce mus xwb na. Mas kuj yog ib qho uas dag loj kawg nkaus li. Yog peb cov niam cov txiv Hmoob muaj ces kuj tsis luaj twg, tab sis yog peb txom nyem ces kuj yog ib qho uas poob rau peb cov niam cov txiv loj kawg nkaus li. Mas cov neeg Amelikas thiab cov neeg Thaib no yuav siv lub tswv yim no mus dag peb neeg Hmoob loj tshaj plaws li. Thaum lawv xa los txog teb chaws Thaib ces lawv kuj xa kom peb xa peb tus account rau lawv, thiab peb xa peb cov money bank rau lawv. Txog thaum ntawd ces lawv yuav muab peb tus Facebook block kiag, ces peb yuav tsis tau tiv toj ham rau lawv lawm, ces lawv tau noj peb qhov nyiaj di rawb rawb li no na. Mas kuj yog ib qho ua rau peb cov niam cov txiv Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws tau poob kev nyiaj kev txiaj los mus ntau kawg nkaus li lawm thiab. Mas kuj yog ib qho mob siab kawg nkaus rau peb cov neeg Hmoob uas tam sim no nyob rau teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Nplog uas tseem ntsib txoj kev txom nyem thiab tseem ntsib txoj kev uas dag noj dag haus, thiab peb tseem dag uas yog lawv rau dag los mus heev li. Cov tib neeg dag zoo li no los mas lawv tau nyiaj ntau tshaj plaws li na. Mas lawv dag ib thib no lawv tau nyiaj ntau kawg nkaus, tab sis mas peb siv lawv cov tshuaj yeej tsis muaj txiaj ntsim dab tsi li thiab. Thiab tsis tas li ntawd peb cov khoom los kuj tsis txog peb li thiab, mas kuj yog ib qho kev dag ntawm peb cov niam cov txiv Hmoob. Es kom nej sawv daws nyob rau sab Nyab Laj teb chaws thiab nyob rau sab uas Nplog teb, nej txhob ntseeg txoj kev dag zoo li no lawm. Mas kuj yog ib qho ua rau peb cov niam cov txiv Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws hais tias ub, peb xav xaj khoom online los kawg nkaus li, tab sis mas ua li cas peb xaj los siv tsis zoo li, peb coj los xaj siv tsis tau dab tsi li. Twb pom pom lawv tso Facebook hais tias cov khoom no mas zoo li no tiag tiag lauj, zoo tiag tiag. Thaum muab coj los mus siv kiag lawm tsis muaj txiaj ntsig dab tsi li, ces nws yeej tsis zoo dab tsi li na. Mas yog li no, kuv yuav los tham txog nqe thib ib zoo li ntawd es kom peb cov niam cov txiv Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws tau ceev faj qhov no tshaj plaws li thiab. Kom peb cov niam cov txiv Hmoob sawv daws ho txhob poob nyiaj poob txiaj rau lawv dag tej niag khoom online khoom lag luam ntawd, tej niag khoom tshuaj ntawd. Yog hais tias koj xav zoo tiag tiag ces koj mus ntshim kiag zoo koj mam them nyiaj xwb na. Yog tsis zoo no ces txhob them nyiaj, mas thiaj li yog ib qho ua rau nws ntshai koj. Yog thaum koj comment kiag rau nws hais tias koj xa ib pob los rau kuv thiab koj xa ib qho rau kuv los txog ntua rau kuv tsev, es kuv coj los mus sim, yog tias zoo lawm kuv mam li xa nyiaj tuaj rau koj, nws yeej tsis kam li na. Yog cov tib neeg dag mas lawv yeej tsis kam li na, ho yog cov tib neeg tiag tiag mas lawv yeej kam os. Mas yog li no, kuv ntsia tau peb cov Hmoob mas tib co dag dag xwb. Yog thaum koj hais li no lawm, koj hais tias yog li kuv coj los sim ua ntej yog zoo no ces kuv mam li them nyiaj xa lawv qab tuaj tsis tau lig. Tab sis yog hais tias tsis zoo no ces koj qhov nyiaj uas yog xa, kuv qhov nyiaj xa rau koj ntawd kuv tsis them na. Hais no rau nws, ces yog tias tus tiag tiag ces nws hais tias ua li ntawd los tau kawg, mas tus no thiaj yog tus tiag na. Ho yog tias tus, nws tias koj xa nyiaj tuaj kuv mam xa tshuaj rau koj xwb, ho yog koj tsis xa nyiaj tuaj ces kuv tsis kam, tsam koj dag kuv no ces cov no tib co dag uas yog lawv mus siv tha ma das tej tshuaj, tej niag nroj tsuag xyoob ntoo ntawm tej lawv cia li ywj lob ntawm tej coj los mus siv xwb na. Tsis paub tias thaum koj haus tag koj yuav lawv plab koj yuav tuag los tau thiab. Mas yog li no kuj yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus rau peb cov niam cov txiv Hmoob sawv daws uas niaj hnub no peb tseem xaj tshuaj online tas zog li. Los rau hauv Nplog teb mas tsuas yog ab ntxoob xiv thiab tej no mas los tas zog tshuaj ntsuab xwb. Tiam sis kuv qhia rau peb cov phooj ywg sawv daws tias nej yuav tsum xaj dab tsi los xaj, nej yuav tsum yuav dab tsi los yuav, tab sis yog yuav tau es zoo tiag tiag mam li them nyiaj. Yog lawv kam no ces yeej ib qho zoo kawg nkaus, ho yog tias lawv tsis kam no ces tus ntawd yog tus dag xwb na kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Tam sim no lawv muab tej xab npum nyob rau dig tom tej nyob hab tab laj coj los mus siv, lawv muab lawv niag npe, lawv muab lawv niag account tej ntawd coj los mus tiv rau hauv, lawv niag npe coj mus sau rau hauv. Es lawv muab lawv xuas qhom luam tsuag tsuag lawv tej niag ntaub ntawv coj los tiv kiag rau niag xab npum ntawd ces lawv tseem hais tias lawv lub npe lawv ua brand ntag. Yog li no kuv qhia rau nej sawv daws hais tias yeej siv tsis muaj phum dab tsi li. Siv tag ces zoo li tej xab npum koj mus yuav li 10 phav, 5 6 phav nyiaj Nplog, 40 phav nyiaj Nplog ntawm tej tab laj coj los siv xwb na. Es lawv muab coj los mus dag rau tias nto xeem nyiaj 30-40 phav nce mus xwb, lawv tiv lawv lub niag npe rau ntawd ces lawv tseem nto xeem nyiaj rau ntawd. Ces kuv qhia rau nej tias nej mus yuav coj los mus sim, yog tias nej zoo lawm tiag nej mam them nyiaj rau lawv, yog tias lawv tsis kam no ces lawv kuj yog cov nplej dag xwb. Es peb cov niam cov txiv Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws peb tseem ruam ruam, peb nyob pem tej toj siab hauv pes, peb nyob rau pem tej kwj ha peb tsis paub, peb hnov luag tej lawv hais txog hais tias tshuaj mas zoo tiag tiag li no ces peb cia li quaj quav, ces peb cia li mus yuav kiag lawm xwb. Peb cia li xa nyiaj kiag mus rau lawv, ces lawv xa dog dig rau peb, peb coj los siv tsis muaj hej phum dab tsi pov tseg dawb dawb li, peb khuv xim peb cov nyiaj ntawd tshaj plaws li. Peb mus ua dag ua zog ib hnub no peb twb khwv tsis tau nyiaj, tab sis peb txhawm zias rau peb cov qhaub plab thiab peb txhawm zias rau peb cov tshuaj kom online peb xa los phwj peb lub cev. Tau khuam lawv zoo nkauj zoo nraug uas yog lawv qhau qhau xab nas li ntawd rau peb sawv daws. Yeej vim yog lawv nyob li nyob lawv twb tsis ua ib hnub teb ces lawv kuj nyob li nyob nyob li nyob nyob li nyob ces lawv kuj dawb thiab zoo nraug xwb. Thiab lawv twb tsis muaj mob, lawv twb tsis noj dab tsi li, lawv mas yeej niaj hnub mob noj tshuaj tas li hauv tsev, tab sis lawv thaum lawv hlais xov lawv rau koj pom ntawd ces lawv ua txuj zoo ib yam neeg ib yam li yus tam sim no yus zoo neeg no xwb na. Dhau plaws ntawd lawv hlais xov tag lawm ces lawv mob li mob mob li mob, cov niag noj khoom li ntawd mas lawv haj yam mob, tab sis lawv cov niag khoom twb tsis zoo li los lawv lam dag kom tau nyiaj xwb na. Lawv dag tau nyiaj tag nrho ces lawv mus tsev loo npas xwb na, lawv mus tsev tshuaj xwb na. Es nej tseem ntseeg vaj tsis, lawv cov tshuaj twb tsis zoo kho twb tsis laib lawv na, lawv lam dag qhau xab nas rau nej kom nej tau nyiaj, uas yog lawv nej muab nej pob nyiaj xa mus rau lawv kom lawv lab nyiaj xwb na. Es kwv tij Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus ho thim xav, es niaj hnub tam sim no leej twg yog dag los dag, leej twg yog hais tiag los hais tiag. Tab sis kuv qhia rau peb sawv Hmoob hais tias, yog tus twg hais tiag ces koj tsis tas xa nyiaj mus rau nws li. Koj kom nws xa tshuaj los rau koj ua ntej no zoo lawm no ces koj mam li xa nyiaj mus rau nws. Yog tias tus ntawd ok lauj no ces ok, nws cov tshuaj yeej zoo tiag na. Ho yog tias tus twg yog hais tias koj hais tias xa nyiaj tuaj es kuv mam li xa tshuaj los, koj tsis kam xa nyiaj tuaj es kuv tsis xa tshuaj los no ces no, ces ntawd peb siv tsis tau na kwv tij Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus sawv daws. Txawm nyob rau teb chaws Nplog kiag rov qab xa Nplog teb, teb chaws Nyab Laj rov qab xa Nyab Laj teb, teb chaws Amelikas xa los rau lawm lub teb chaws los siv tsis tau kwv tij Hmoob. Peb siv tsis laib rau qhov tias lawv tsuas yog dag li dag dag li dag xwb. Lawv tsuas lob xyoob lob ntoo nram teb coj los mus siv coj los mus muag xwb, es lawv twb tsis paub, lawv twb kho tsis tau lawv tus kheej. Lawv mob li mob twb tshuav qhov tuag lawm xwb na, lawv tseem dag kom tau lawv qhov nyiaj ntawd coj, dag kom tau peb qhov nyiaj coj los rau lawv hauv lub nkag hauv lub tsev loo npas, nkag hauv tsev hu mos tshuaj lawm xwb na. Es peb yuav ua cas paub hais tias yog lawv kho zoo? Qhov lawv kho zoo yog mus hu mos es zoo xwb na, lawv cov tshuaj ntsuab ne yeej tsis zoo mus li ntawd. Yog tus zoo zoo tiag tiag lawv yeej zoo tiag tiag thiab tshuaj ntsuab na, tshuaj Hmoob yeej zoo tiag tiag li na. Tab sis yeej yog tsawg tsawg leej tsawg tus thiaj li paub tshuaj Hmoob zoo xwb. Ho dhau li ntawd lawm ces tib co dag li dag, niaj hnub no tam sim no kuv xav dag dab tsi los kuv yeej dag tau. Tab sis kuv qhia rau peb Hmoob tias kom peb Hmoob txhob dag dag thiab. Es peb cov niam cov txiv Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws txawm lawv dag dag li cas los kav liam dag lawm, peb txhob yuav. Txawm peb yuav li cas los nco ntsoov qhov kuv hais ntawd, them nyiaj ua ntej ces peb tsis yuav na.